Отан тэг аистыватын сайдыдыгар үлэлэхэн бағалаах эдэр фермер албир. Бүлүлүүхүн жөккөн нэхэлэгар бар, тұруқтаг аистывағал устағы устыр бүлэх бүтті ехарадда. Убайды братты Ойбан онна Сидар Йоновтар бүлүлүүхүгар тэг аистыватын сайдыдыгар үлэлэр бир тұруқтаг онна тұтаг аистывалаах қолыбур болар үлхэд жон. Күн бүгін кеннер үс қотон нұргар, ынақ сөйхі болуғын ағар тигейге, кроликка, көғонгө тие бар. Кем атак сикер ба на хайства бионы нарнахтан кине олорн ламы мен мисноинан отдельно бем тусуваран кутан дотта мун аны итен турабын сөйө кыра сөйлөрү аннатан экке экөлөлө яктак Сударыстыбаттан республикеттен улустан көрүлөр көмөнү барытын туханан сүрөктөк бараттылар билигин да буланнара элбех ол курдугу аспык күн сирмилерациялахын терелтетин кыматынан 6-10 гахири дулгатын коруктаран белемни хеталлар. Те быйыл мына ыгык тапыт. Аны олча быйылгы жыл кайдак келерттен аны ол кайда үйлөр бараттан. Үйлө битигер күш күмө болан сиджаллара коллективлях то где так вы были приалыгар пока культурчанышка үлени гитарга оборудование инсох одем бодна буел бу бәбе сетен бес эрге трактор бүтүн оңостон кинерге берәмет онна оборудование кордамет бу үлени итек бүтен буланды бүтен Ике тынчы 14 жылаға жөккен нәхелегер Малакон тентерелті көметінен үрін асахының орын тахарыр абырудуваниялақ үйт сыға арылын ионовтар үйттерін манны тұттаран нәхеленеға қамағатық батараллар. Бұл бұл болтан бұл масласыққа тұқ арын ұры бұд, кефирін ұры бұд, сливка бұтын мәні упаковкалан тахары бұд, кефир бұтын упаковкалан тахары бұд, онна сыр адыгейский дені бару балан көрді бұд, тәйін чүгей. Бәдін қайыстыбалақ ионовтар аңардысты қайыстыбатын сайынлары тігерері бол баққа олықтоқ үлеті соғы жоңы үлем естетін тахараллар. Ол күрді қайыстыба төхіннен әлбірді үлем естеті әмие онлық тақсан ер. Онын тұғы херігер сүріқтәк боллаққа бәрт үжігейдік олыр оққа сөп. Анна Василева, Саха телевидениеті, Білі Луға.